K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Naq ak xye a'in, li Jesus sachaamil xch'ool kikanaak ut ki'aatinak chi yaal: Relik chi yaal ninye eere naq jun eere taaq'axtesinq we. Eb' li xtzolom ke'xka'ya rib' chirib'ileb' rib' xb'aan naq ink'a' neke'xnaw ani li naxye. Jun reheb' li xtzolom, a' li q'axal raaro xb'aan li Jesus, wank chi xk'atq sa' meex. Laj Simón Pedro rik'in eetalil kixye re: Patz' ani li naxye. Ut a'an kixkanab' rib' chire xch'ool li Jesus. Qaawa', ani a'an? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: A' li tink'e wi' jun hab'ok chi tz'ab'il wa. Kixchap ut li wa, kixtz'a ut kixk'e re laj Judas, ralal laj Simón Iskariote. Ut chirix li jun hab'ok chi wa ki'ok laj tza rik'in. Toja' naq li Jesus kixye re: Li k'a'ru taab'aanu, b'aanu chi junpaat. Ab'anan maajun reheb' li wankeb' sa' meex kixtaw ru k'a'ut naq kixye re chi jo'kan. Wan ke'k'oxlank re naq li Jesus yo chi xyeeb'al re: Toxaaloq' li k'aru nak'anjelak qe re li ninq'e, malaj k'e b'ayaq xtenq'ankileb' li neb'a', xb'aan naq rik'in laj Judas wank li k'uuleb'aal tumin. Ka'ajwi' kixk'ul laj Judas li jun hab'ok chi wa, ki'elk chi junpaat, ak q'oqyink chik. Naq ak x'elk laj Judas, kixye li Jesus: Anaqwan xnimaak xloq'al li K'ajolb'ej, ut li Yos xnimaak xloq'al rik'in. Wi li Yos xnimaak xloq'al rik'in li K'ajolb'ej, jo'kan ajwi' li Yos tixnima xloq'al li K'ajolb'ej rik'in, ut tixnima chi junpaat. Ex walal ink'ajol, yal jun k'amok aj chik tinwanq eerik'in. Laa'ex tineesik' jo' xinye reheb' laj Judiiy, jo'kan ajwi' tinye eere anaqwan: b'arwi' xik we laa'in, ink'a' texruuq chi xik laa'ex. Laj Simón Pedro kixpatz' re li Jesus: Qaawa', b'ar xik aawe? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: B'arwi' xik we laa'in, ink'a' tatruuq chintaaqenkil anaqwan, toj moqon chik tinaataaqe. Kiyehe'k re xb'aan laj Pedro: At Qaawa', k'a'ut naq ink'a' truuq tatintaaqe anaqwan? Laa'in tinq'axtesi linyu'am sa' aak'ab'a'. Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Ma taaq'axtesi laayu'am sa' ink'ab'a'? Relik chi yaal ninye aawe, toj maji'aq nayaab'ak li tzo' kaxlan, akaq xaye ox sut naq ink'a' nakanaw wu. Raatin li Qaawa'.